Non nangkeleji niphai 25 arni pen niphai 27 arni an nithom apharman aphan Babupram Rongpi ahem along chomkan padoponji aphan chesik chedang ponbomlo. Lasonsi Babupram Rongpi ahem along kanplapla chomkan kebiponji aphan kachesik kachedang bom asonsi non alom dode sangsi pin pen sai sitame klemponbomlo. Lapen halapu autchepi atum bang throk lapen charhepi atum sitame bang kethom ansi Rongpi hem achomkan along ke sai pachunponpo pusi autchepi atum pen nangthan pachinidun. Ida sitame. Hala nangkarhi aphai atum an. Aphan chipupo. La ahemphu atum. Ningtum kedamtang la-an la-an aningkan. Seta ningtum keklempi, kedampi. Nangkeklempilo, nangkedampilo. Ko non pining ta ningtum ke la-an sok sang rim-etlo. Sok longlo la-an, nimpo longlo la-an, poisa longlo la-an. Apot kethitang atum, la neli te pupo he. Ni nang ba, nangpo, nangnu ko mate ready ko. Nang-ik atum. Nang na cho. Han. Abi ba nang kring ko. Chom Rongme, Chom Rongso, parap nang. Pusi, po. Lason nelitum ta, insi piting pin ta. Lasi Chom Rongme, Chom Rongso, parap nangji, ko alam tin ke hirjirpo. Anke, hala karhi atum ta, charli po, reng bang reng alam pensi, nelitum ke thanpo. Reng bang reng alam pen thansi, kacharli longpo, latum lima, ladak kereng atum, latum kelodun atum an. Sitame, nangtum karhi aphai atum, abangphutin ta. Kepi ke, neli party ke bang thok. Atum nangdunde dolo, helo mahang ante detlo. Kiti kebon, kan pianing di. Buta bang, kiti la dharan thap ko. So bu phi ko, dun ko, bang ko. Anke bo. Hari bo, hari bo. Ton along, hak along thap. Anke la hak along abang ke, gini ha, hem kurang lupon. Laso kiti kebon hadak. Pu tekang pu. Anke la huton abang ke dak arong thon thanang kali de dak ako chiku belong jai chuli pu. Pu tia kam lason. Anke la kini harlu abong. Harlu lo. Bong along sehon di ko. Anke ako bak eram de la ba along sehon ta kebi lo. Anke korjang atum aphan pabapo. Lagi chipi akam iki. Lapen halapu rong asar mate mekar atum pen nangkethandun thu ke, non nangkeleji niphai 25 arni pen kechengsi arni lake philo kehum arni mate serup arni lapen chengpi chengso kethip sitame padoponji pusi haladak arong arat atum pen nangthan nangpachinidun rinti. Nelitum kesiktang Sonse Boche pulo, kesik pulote Sonse Boche pulo, nelitum kesiktang abang ke la Sonse Boche abang ke tangthai lo. Pine kechengsi ke Sonse Boche ke hijab bu paprang lo. Hijab pen tar bu lo, pen buthung chepat ret lo. Laso le langpong, lapen kene dolo la abu akron, lapen la mek-ik mek-ang ta siklap lo. Sik ke tangthai lo nelitum Sonse Boche abang ke. Banjar ta thik lo. Sirkupi, sirkupi. Lake risomar atum adeng ta banjar ta nelitum klempi-et lo he. Sirkupi, sirkuso, angkoi. Pini bu-um nai ta bu-um ta thik pilo. Pen pili alangpong, ingthi ta ri pilo, bu-um, bu pilo, bu tia um. Anta choklap lo, kesi kedang abang ke. Tarik 25 pensi cheng-ikpo. Nelitum rong sita cherap chetudun lo. Lake neli hai han lo. Amusi ini ta pon lo. Ye, so kamang ye. Nelitum ta cherap chetudun pachunun tu. Amusi hirjume hang. News report, Karbi Anglong Live.